Wayaphuma umoya ongcwele. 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 Thank you. Inhliziyo yami, Jekephathi, iphathu, ukufuna, iyafuna, inhliziyo yami. Ozibonakalisa singasafuni ukumbona. We have a God who shows up and shows off. We have a God othi noma sihambe emfuleni wethunzi lokufa, but uphakathi kwethu. We have that God. Le ngoma, it continues and it says, "Akavuma zimanga, akavumanga, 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 yeah." Unyawo lwami luselele. There are situations esizibhaqa into yoba elinye inyawo liyatyibilika, kodwa lithi selityibilika athi Thixo, "For I know the plans I have for you, plans of prosperity and not of harm." Uthi sowusiya, sowusiwa, athi, "So do not fear, for I am your God." Akavumanga, yeah. Akavumanga unyawo lwami. Zohamba nakhe, my brother. His yoke is easy. His burden is light. I found him, so I found him, so uyathi khokelela emathini. Nathi entliziyweni yethu, but our plans are not necessarily ezi ziza kusiphumelelisa, and therefore we need to listen to uMoya ukuthi elikaThixo icebo lithini, because we are very quick ukwenza amacebo, kodwa ithi icebo lelethu, kodwa izigqibo zezophezulu. Noma kumnandi, akathandisi kuthi because licebo lakhe. And so namhlanje, if awuphumi nanto today, go with something ethi icebo likaThixo is well, because wayesixelele into yoba ngabana, "For I know the plans that I have for you." Zininzi ingcinga entliziyweni yomntu, icebo lakhe liyophumelela. Masitsho okugqibela nje, kuba zininzi. Hallelujah. Hallelujah.